Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu zie 22 kum 2022 ntak mai hechu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai de lei. Namai luke Assam Dima Hasao District ge Mahur gene Laisuang tatbe anui Zeme rampui ze tingruibe benai hemei ne tew nsia nibe ziegene Dima Hasao District gu Honourable CEM Debolal Gorlosa ne Laisuang area gu Honourable EM Shri Podaming Riame benai Hangrum area gu MAC Shri Nawadaime ze penai ne ngau tâtew ze pie ra hangge rezie pei gai beibe luigum ze tâ ze tewtat lamui de lei ze kacheu lei. Aize hemei gene gari mpui ramme tew nsia nibe ze Mahur gene tew hang ze Longkairam zai Longkairam gene chuna Nakozau kelo ze tewgu chang zi gu de lei ze kacheu lei. Zai Longkairam benai Nakozau kelo kakge gari mpui bambe ze hemei ne tew nsia ndi kesang dibe ziegene langna ne mak ka langchum ne ria aize gari mpui kateleube ze peting tei ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Zai aize Nianglo longria zai kakum ramme Mahur hechaiki ne hechaitewbe ziegene kelome ramme hereu sang ra chang dibe ziegene penai du penai ran kai ze kelo vui tane aize gari mpui ze tew nchi gai ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Hemai luke tingruibe ge hemei meibe run mak ze kedei kangkakbe ziegene gari mpui ramme pekangme pelungme ntaukeu kam dibe ziegene gari ramme tat dau lak ti de lei. Nianglome zai kakum ramme zai Mahur area ge bam ramme Zeme ramme ze hungbe ziegene penai lei ze penai tâ sau ze penai du tâtewtat ze lamui lei. Anui haimena ne EM saibe Shri Podaming kacheubepeu du chî dau dui de lei. Acheu leuse du chî makme hangge rang gai ra de lei. EM Podaming Riame ze Laisuang constituency gu EM pung ze bambepeu de lei chuna. Zai Shri Nawadaime ze du chime du misongga la lau de lei. Acheu leuse du chî makme hangge rang gai ra de lei. Shri Nawadaime ze chuna Hangrum area constituency gu pa ze MAC saibe pung ze bambepeu de lei. Anui pezatme je hungbe ziegene kedibe kau saibe tew lube chang ge du penai lei ze penai lai kai ze anui Zeme ram ze hungbe ziegene gari mpui ze du clear tewtat lamui lei ze anui haimena chi ra de lei. Aize chuna nang ngau bam ze Longkairam gene hang ze Nakozau kelo hangbe gari mpui de lei. Aize gari mpui tewchube hi ze tingchu nchat sena gene chu ze tingmuî nchat kereu keria tâtew chang lei ze kacheu lei. Aize Mahur gene Laisuang tatbe gari mpui kateleube ge JCB kena tâtew lamui lei. JCB kat za Shri Podaming Daime gu JCB kat zai PWD mbau gu JCB kat ze tâtew lamui lei. Zai chi hetâtewbe ge JCB kat ge Shri Podaming Riame ne ngua ze tâtew lamui lei. Zai JCB kat ge ze Shri Nawadaime ne ngua lu ze tâtew lamui lei. Nianglo longria zai Mahur area zai kakum areame je penai ne hungbe ziegene EM saibe mina hangkat zai MAC saibe mina hangkat tew lu ze penai ki kelak sau ze penâu pena ramme je sau ze anui Zeme ramme hang ne ning hereu ze gari mpui tâtew bam ze anui haimena du chi ra kau de lei. Zai Dima Hasao District Maibang gene Semkhor nchaikui tatbe anui ram Zeme ram tat pela ze nchaikui tatbe main road ze hemei ne tew nsia nibe ze chuna teleu wang dai ze lamui de lei ze sa lei. Zai chi Maibang gene Semkhor nchaikui tatbe road hemei ne tew nsia nibe chuna teleu wang kakedaibe ge Dima Hasao District gu CEM Debolal Gorlosa ne lei ze ngkia wang gai de lei ze kacheu lei. Aize Semkhor nchaikui gene Maibang tatbe gari mpui sia dibe ziegene Semkhor nchaikui benai Maibang kakge Zeme ramme lungme ramme hechaiki tat ra hangge du hereu sang zai nratewneu kahereume ze du ngua tat ra hangge hereu sang ze penui pi ne nratewneu kahereume ze du pua tat lei kacheube anui seu de lei. Zai Nagaland ge Nagaland benai Manipur gu border taige drugs tewme je tuibe kiangna zai drugs zom je tuibe kiangna ne drugs tewme je nîmpat ze pemi lak 15 riâ gumbe drugs nîmpat te lei ze kacheu lei. Chige tew ze kamneube kero sabun bung soap case kacheube 15 nîmpat te lei ze kacheu lei. Zai chize gram pe gu gram ze 186 grams gu lei ze kacheu lei. Zai chize drugs tew ze kamneube kero chaiki ge zua dizai na pemi ze lak 15 ria gu lei ze sa lei. Zai airunne mak ze Manipur ge du tew ze kamneube kero zuabe kau drugs zuabe kau mpuimi ze Bishnupur gene nim de lei ze kacheu lei. Zai chi pe dagene tew ze kamneube kero drugs kacheube kg 1 ze gram 600 ria nim de lei. Policeme ne sa ze chi mpuimi zi ze Hatnio Haokip zai petingkum ze 23 kau lei ze kacheu lei. Zai peram zi ze Tumjang Village, Leimatak, Bishnupur District ge la lei ze sa lei. Zai Assam ge Railway Ministry zai Road Transport Ministry zai Border Road Organisation, BROme ne sa ze Assam ge Brahmaputra lung gene gari liebe tat ra hangge hedui lung gene Bugda Tunnel ze teleu gu lei ze kacheu lei. Zai Assam ge aize Brahmaputra nggeuki lung gene gari tiebe tat ra hangge tunnel Bugda teleu rabe ze Assam ge nemai lu gene railangbe rei lei ze sa lei. Aize nggeuki Brahmaputra nggeuki lung gene Bugda gari tiebe tat ra hangge tunnel teleu rabe ze pemi ze crore 7000 ria tat ku lei ze kacheu lei. Aize nggeuki lung gene tunnel Bugda teleu rabe ndeu za mau mak ze Brahmaputra kaha ze siadi leune emergency tebeitew rabe hanggene aize Brahmaputra nggeuki lung gene tunnel Bugda ze teleu ra ku lei ze kacheu lei. Zai India Meteorological Department, IMDme ne Indiaram ge bam leine ze mâ nting ra hangge, tingrui rabe nting rabe hangge ranggaibe ge Jammu Kashmir, zai Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab, zai Haryana, UP, zai Rajasthan ge kepeikeu zie 21 gene 24 ria ting ze rui gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Bihar, Jharkhand, West Bengal, Odisha, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, zai Telangana, aibe state ramme ze kepeikeu zie 21 gene 25 ria rui gu lei ze sa lei. Zai North East state ge state teset bambe ge du langna ne tingrui gu lei ze kacheu lei. Zai mai luka tingtie gum ze tingruibe ze mâ gum du peranchi mak gu lei ze kacheu lei. Leuse du IMDme ne mâ nting ra hangge rangtuâ gai de lei. Zai Assam ge tat tibe lu ge tingruibe gene ziemmena chai dibe pelane hang 14 chai chang de lei ze sa lei. Zai lak tesetme ziemmena ramme penui ki gadi zai penui ki tingluabe ne duiluabe gene zai hemei gene tew nsia nibe ziegene lak tesetme hereu ze penui ki ge bam mak ze relief camp ge lamui lei ze kacheu lei. Zai penui ne update tew gai petak ge hemai lu ge tingruibe gene Dima Hasao District gene mina hangchum chai di, zai Cachar gene mina hangmedai chai di, zai Nagaon benai Lakhimpur District gene mina hangna chai de lei ze kacheu lei. Zai chuna ria Indian Army zai Assam Rifleme ramme gari limbe helicopter tei lu ze hedui luabe bam zai hedui sungbe bam zai hedui naibe bam ge ziemmena ramme patchi lak ti ze bam dime ram ze pung lu ze relief camp ge pung wang gai ze lamui rei lei ze sa lei. Zai Dima Hasao District ge du gari tiebe tatchi lak zai gari duibe ram du National Highway chuna teleu wang kam makbe ziegene tanrui dau lakbe ziegene gari limbe helicopter ne Indian Armyme nai Assam Rifleme ramme ne hebi ketew kesak gineu ramme relief tew ze pungrui lamui rei lei. Aigene namai kepeikeu zie 22 kum 2022 ntak mai chu gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.